Malawi Today. Naye MCP sidagwe chifukwa cha china chilichonse chimene muganizacho kapena kuti anthu andale ayi. MCP chimene yagwera ndi umbuli wa ku Malawi. Umbuli wa ku Malawi wakusadziwa ndi kumvetsa zinthu pa nkhani yakakweredwe ka zinthu. Basi tu ndi chimenecho chimene MCP yagwera. Asatinso kuti kapena kuti tizidana apa kunena kuti ayi anthu ndale sadatere chani ayi. Chimene chagwera nchoti ku Malawi kunoku kuli umbuli. Umbuli wina ndi wonena kuti timaganiza kunena kuti kapena kuti mu nthawi imene Congress yalowa kulibe nthawi imene President adalowa ndi nthawi ya masoka ngati chakwera. Ndiye chifukwa cha kusamvetsa kwa ku Malawi, kusamvetsako kakubwera chifukwa chakuti ambiri a Malawi ndi mbuli. They thought kuti okay, awawa kukwera kwa zinthuku ndiye kuti ndi iwowa. Atabwera pita muthalika uja zinthu zidzatsika. Chifukwa cha umbuli umenewu ndi umene wapangisa kuti MCP ija ioneke ngati kuti yalephera osati chifukwa cha chilichonse iyayi, koma chifukwa cha umbuli wa anthu a dziko la Malawi. Basitu kodi ine munthu atati wandifunsa kuti kodi alepherera chifukwa cha chani? Alephera chifukwa cha umbuli wa ku Malawi umene anthu andale amaugwiritsa ntchito. Chifukwa choti anthu andale a ku Malawi amadziona kuti okay, ku Malawi kuno kuli anthu ambiri osazindikira. Moti titamanena ichi taonani Fereleza ife tinkagulitsa pakuti iwo afika pakuti, koma titangolowa Fereleza tizidzagulitsa pa 50,000. Ndiye chifukwa cha umbuliwo imati oye ndizoona. Koma anthu amene ndi ozindikirako ngakhale including opposition imadziwa kuti izizi tikunenazi ndi opposition imene idali DPP imadziwa kuti ife tikunenazi ndi zabodza sizingatheka kuti tidzakutsitse zinthu. Koma titengera advantage ya umbuli wa anthu a ku Malawi. Ndiye tavota mwa umbuli. Osati kuti kumukonda APM uchayi, koma umbuli numene watiphetsa ifeyo. Nchifukwa chake anthu ena amene tinakumana nawo ngati aku Tanzania, ena ma Nigerian akuti koma Malawi inu ndinu mbuzi kwambiri. Moti mukunena kuti chakwera sadachite chilichonse. Ife ku Lilongwe tinakhalako 2018 kunalibe mmene zikuonekera pano. Koma inu mukuti ayi palibe chimene anachita. Msewu wa Lilongwe ujeni wa Chitipa kapena kuti wa kumpoto wonse akuukoza. Ndiye mukuti ayi palibe chimene anachita. So tavotera DPP ku Malawi kuno chifukwa cha umbuli. Anthu a Central Region avotera DPP chifukwa cha umbuli. Osati chifukwa choti ukangana ndi wina aliyense wandale iyayi, koma umbuli woti izi zinthu zakwera adabwera APM ndiye kuti tigula Fereleza mwina pa 50,000. Basitu nchimene ifeyo tidavoterera DPP. Noti kuti kudali tsankho chani, ngati kudali ulamuliro opanda tsankho, munthu opanda tsankho anali chakwera. Ngati kuli nthawi imene kumwera alandira all the benefits imene president amayenera apereke, ndi chakwera amene wakwaniritsa. Koma pazisankho izi tidzichite blame tokha chifukwa cha umbuli umene tili nawo ngati mdziko umene anthu andale amatiseweretsa. Nanga funso nkumati mmene timanena kuti zinthu zitchipa titavotera APM zachipa. So ku MCP ko kaya kwina kulikonse osalozana chala. Anthu kapena kuti MCP yagwa chifukwa cha umbuli umene anthu tili nawo
komanso koposaposa anthu a Central Region adzichite blame okha amene anavotera DPP wo amavotera zimenezo osati kuti ndi mkwiyo koma kungonena kuti atabwera amenewa ndi kuti zinthu zichipa ndiye mundifunsire kumeneko zachipa mafuta abwerera ali pa 1000 pa lita nanga fertilizer wabwerera ali pa 50,000 imene amanena akuti skulu sekondari zaulere zabwerera eya kumva kwa umbuli ndi kumene ife kwatipweteketsa zikomo.